Mob ncauj plab yog ib tug mob uas mob tau tsim txom tshaj plaws, yuav noj los mob, tsis noj los mob, yog ib tug mob ua rau yus tus kheej txom nyem heev li. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, yog koj tau pom kuv daim video ntawm no lawm, thov koj pab like pab share mus rau koj tej phooj tej ywg tau nrog koj pom ua ke. Tus uas nws muaj mob lawm los thiaj li muaj txoj hau kev pab tau lawv. Yog tias leej twg los pom daim clip video ntawm no lawm uas nws muaj mob nyob rau hauv nws lub nrog cev, yuav muaj txoj hau kev pab tau lawv yam uas lawv xav tsis txog. Yog li ntawd lawm, tom ntej no kuv yuav coj peb mus paub txog qhov teeb meem qhov chiv keeb uas ua rau peb mob kab phob no yog nws tiam qhov twg los, peb los mus kawm paub ua ke. Feem ntau ntau lawm tus kab phob ncauj plab no nws tshwm sim los ntawm txoj kev uas yoo tshaib yoo nqhis, noj zaub mov tsis tsawm lub sij hawm uas teev tseg. Yog vim li cas noj zaub mov tsis tsawm lub sij hawm xwb thiaj li ua rau peb mob kab phob tau? Vim hais tias peb lub kab phob nws yog ib a vais nyas vab uas loj tuav tswj peb cov dag zog nyob hauv peb lub nrog cev no, uas yog nws yuav toob kas a has los zaub mov los rau nws txhua txhua lub sij hawm uas nws toob kas, thiaj li yuav muaj lub dag zog txhawb dag zog mus rau peb tej a vais nyas vab, peb tej lab npos nyob rau lub nrog cev no kom nws muaj zog. Yog thaum peb lub kab phob nws tsis muaj zaub mov lawm, ces zoo li peb lub tsheb tsis muaj nab mas lawm, uas nws tsis muaj roj, tsis muaj lub zog uas yuav kiv tau cov cav nws ciaj nws cig mus txhua qhov chaw kom nws yuav dhia tau. Yog li ntawd thaum peb tshaib plab, peb tsis muaj zaub mov nyob rau peb lub kab phob lawm ces peb tus kheej zoo ib yam li ntawd, peb yuav tsis muaj dag muaj zog mus ua rau lwm yam, peb tsis muaj dag muaj zog mus rau lwm qhov lawm, vim tias peb tshaib plab lawm ces peb tsuas yog zaum nyob qhov qub, ua dab tsi los ua tsis tau. Yog li ntawd lawm thaum peb lub kab phob nws muaj teeb meem, muaj mob a xej lawm, ces yuav ua rau peb lub dag zog nws nqis, yuav ua rau peb muaj mob, yuav ua rau peb tsis muaj zog ua dab tsi li lawm. Yog vim li cas peb lub kab phob thiaj li muaj mob thiaj li a xej tau? Peb los mus saib hauv peb lub kab phob los peb lub ncauj plab no, nws muaj ib co dej nab kov uas nws tawm los tua cov xwb phab nyaj uas nrog peb cov zaub mov peb noj los, thiab los zom peb cov zaub mov kom nws mos, kom nws nroog kom tas thiaj li ua rau peb tawm rooj yooj yim. Yog li ntawd lawm thaum lub sij hawm uas peb yoo tshaib yoo nqhis uas tsis noj zaub mov tsawm li lub sij hawm, ces yuav ua rau peb cov dej nab kov kab phob no nws yuav tawm los ntau tuaj ntau, yuav los zom tej zaub mov peb noj mus, tab sis peb tsis muaj zaub mov mus rau nws zom nws tham lawm, ces yuav ua rau nws tawm ntau mus tom peb tais tawv plab, ces yuav ua rau peb tais tawv plab ntawd nws o nws liab tuaj, ces yuav ua rau peb lub kab phob nws a xej muaj mob tuaj, ces thiaj li ua rau peb lub kab phob no nws ua tsis tau hauj lwm lawm. Yog thaum peb lub kab phob los peb lub ncauj plab no nws muaj mob lawm, thiaj li ua rau peb noj zaub mov mus hnov mob tas li, tsis noj los mob ib zaug, noj mus lawm los mob ib zaug, ua rau yus noj tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb li, tsim txom tshaj plaws li. Yog thaum koj lub ncauj plab no nws muaj mob a xej lawm ces yuav ua rau koj kais mus muaj mob ntau qhov chaw, xws li hnov tau muaj mob ntawm koj lub qab kaum siab ntawm no, mob chob chob ntawm no mus raws koj tus xeeb pab xaj, mus rau koj saum koj lub taub hau, tsis tas li ntawd dhau mus rau koj tseem tawm rooj ua lub ua los tawm rooj nyuab nyuab tag zog, tseem ua rau koj sab tus kheej tshaj plaws tshaj qhov qub, tseem ua rau koj xeev siab xeev ntuav tuaj thiab. Tus kab mob ncauj plab no kuj tsis yog tim los ntawm ib qho uas yus noj zaub mov tsis tsawm lub sij hawm, nws kuj yog tim los txoj kev uas yus haus dej haus cawv haus npias, cov a ham li no kuj ua rau yus muaj mob ncauj plab tau thiab. Thiab tsis tas li ntawd, yog tias yus yog ib tug neeg twb muaj mob dhau los xws li tias mob ntshav qab zib, mob twj ywm, mob lwm yam mob uas nyob hauv yus cev tsis paub, uas yus twb mus noj cov tshuaj keb puab nram tsev kho mob ntau tuaj ntau uas noj tob niam tsis tu ncua, ces yuav ua rau koj kais mus tau mob ncauj plab tau thiab. Yog koj mob tus kab mob ncauj plab no lawm, yog tias koj tsis kho ntev mus nws yuav tshwm sim li cas rau koj? Yog koj tseem cia ntev mus nws yuav ua rau koj kais mus mob li syndrome los yog mob nyuv hlauv tau. Thaum mob nyuv hlauv lawm ces yuav ua rau koj kho nyuaj thiab mob loj tuaj heev lawm. Cuag ntawm koj mus nram tsev kho mob uas kws kho mob lawv muab cav fais los txiav koj qhov nyuv hlauv ntawd lawm xwb ces yuav mob thiab yuav tsim txom tshaj plaws, yuav kho nyuaj heev rau lub neej uas thaum uas koj ntsib qhov teeb meem no. Yog li ntawd lawm yog tias hnub no koj mob tus kab phob ncauj plab no uas tseem mob me xwb ces mob siab kho tsis txhob cia nws mob loj mam li kho. Yog tias koj twb mob lawm uas tsis paub tias yuav kho li cas, kho ntau yam tshuaj lawm los zoo tsis tu qab, mus cuag kws kho mob los kws kho mob pab koj tsis zoo tu qab li los tsis txhob tawm tag txoj kev cia siab uas yuav kho. Qhia rau koj, peb tseem muaj ib tug tshuaj ntsuab uas yuav kho koj tus mob kom zoo tu qab. Yog koj xav paub tseeb tshaj no, koj muaj peev xwm sau ntaub sau ntawv los yog hu xov tooj tuaj nrog kuv tham, kuv zoo siab txais tos koj txhua lub sij hawm. Tsis tas li ntawd yog koj muaj tus mob uas nyob hauv koj lub cev tsis paub tias mob dab tsi, koj muaj peev xwm sau ntaub sau ntawv los yog hu tuaj pw xa nrog kuv, kuv yuav pab koj tau li kuv pab tau.